Komunidade aldeia Umilai, suku Molop, Bobonaro, tenke pasiénsia hodi la'o ain ho distánsia besik kilómetru 7 resin, tun sa'e foho foin bele hetan bee moos. La'ós difikuldades ba bee moos de'it, maibé ba nesesidade seluk mós susar atu hetan. Problemas bee moos komunidade sira enfrenta iha tinan barak nia laran ona, maibé seidauk iha atensaun husi ministériu ne'ebé kompeténsia. Komunidade sira loroloron halerik ba bee moos, piór liután iha tempu bailoro, halo bee iha mota kuak maran hotu, halo sira sofre liután. Governu ajuda ba di'ak. Tanba ne'e iha tempu Indonézia kedas ami la hetan bee. Mas buat hotu ami susar ba mós, susar la duni ida. Kona-ba bee de'it ami susar la halimar. Kudu to'o bee mota ne'ebá to'o mai iha ne'e labarik mós la'o labele. Tempu bailoro hanesan ne'e ami bee susar duni. Ne'e ami la'o, la'o hanesan ne'e to'o kalan de'it mak atu to'o tama uma mak ne'e ona. Ami-nia hakarak ne'e, hakarak husu ba bee, husu favór boot ida bele governu ajuda ami ba di'ak. Tanba ne'e ami araska liu mak bee. Ami kudu de'it to'o mota mak to'o ba iha ne'e to'o loraik de'it ona. Bee bailoro hanesan ne'e ami bee araska liu. Ami ke'e ba bee ba mós bee la iha. Bee ami la toman tan bee. Ne'e mak ami ho labarik ba to'o kedas bee mota ne'ebá kudu bee to'o iha ne'e. Mota. Mota oan la iha, bee matan mota oan la iha, matan bee, tenke ser ba. Ke'e ba mós. La hetan. Bailoro hanesan araska liu. Ne'e lori labarik husi fo'er mak to'o uma mak ne'e ona. Hanesan ne'e. Ita lori ba bee mota mós hanesan ne'e ita labele ona. Fila iha dalan klaran mak ne'e ka. La to'o dalan klaran mak ne'e ka, hanesan ne'e de'it. Haree ona, bee labarik mós ita haruka nia atu hariis mós ita la to'o ona. Tenke ser obrigativu fó, fó fila mai hanesan ne'e. Bee la iha. Bee de'it, kusta bee Umilai. Ida-ne'e. Ida-ne'e maka mota ida halo sala. Tanba bee. Urus bee maka uluk. Tanba rai ida-ne'e bee kusta. Bee ami ba. Bee kudu bee mosu. To'o hanesan kilómetru 1. Maka foin to'o. Ami katuas ne'e la hariis. To'o semana ida maka foin hariis. Husu ba governu bele ajuda ami. Bele halo ami-nia bee ida-ne'e. Dada ami-nia bee ida-ne'e. Ba ami preokupasaun bee ida-ne'e. Bee susar tebetebes, mais ou menus feto sira bá kudu bee a distánsia de 3 ou 4 tal quilómetros. Ba ami-nia preokupasaun maka bee ho estrada. Falta buat barak ba ami husi suku Molop. Xefe de suku Molop, Cirílio de Jesus Amaral hateten, nia informa ona asuntu ne'e ba iha diresaun SAS Bobonaro, maibé até à data seidauk iha rezultadu. Ha'u rasik konvida parte husi SAS ninian, loron tomak ida konvida sira mai sukat, husi bee-matan, bá to'o iha aldeia Omelai ne'ebá. Tanba iha Omelai ne'e ita haree bee-matan ne'ebé maka merese duni atu dada bee ne'e la iha. Ne'e tenke halai ba iha área suku Sibuni ninian. Maibé iha momentu sukat ne'e área ne'e dook liuliu. Depois tenke através mota. Ho sira parte SAS ninian ami sukat tiha, até agora ami seidauk rona informasaun. Seidauk iha be resposta ida pozitivu. Atu iha ka, atu kontinua ka, la iha, to'o oras ne'e ita seidauk simu resposta pozitivu. Preokupasaun komunidade sira ba bee moos, tanba labarik sira ne'ebé sai hanesan aliserse nasaun nian, oras ne'e sira moris iha saúde ne'ebé la saudavel. Dala ruma labarik sira labele hetan merenda eskolár, tanba falta bee moos iha sira-nia eskola. Clementino Maia hato'o reportajen.